Ja nüüd. On vaja välja kuulutada Eesti iluduskuninganna 2021. Eesti iluduskuningannale on siis välja pannud Sofia Sposa butiik väga erilise õhtukleidi, millega ta saaks minna mõnele maailmavõistlusele. Ja Sangla juveelisalong siis väga armsa tütarlapseliku vääriskividega ehetekomplekti. Kes siis on Eesti iluduskuninganna 2021? Ja selleks on Maria-Helen Tõniste! Sposa butiiki kingituse. Ja